Nos tur ta mira e uso hopi halto ku tin di nos Linear Park pa loke ta trata nos propio hendenan, bishitantenan ku ta hasi ehersisio, kana keiro ariba e Linear Park aki. Nos ta den e fase tambe pa prepara pa e ultimo parti. E luna aki mester termina ku e trabounan kaminda ku Surfside ta komunika Linear Park uno ku Linear Park dos. Pero bèrdat esaki ta un parti ku a keda afó for di e promé trabounan ku a tuma lugá pa e di dos fase aki. I en bèrdat un suma di mas o ménos 320, 330 mil florin di e fondonan di TPF a wòrdu aloká pa sigurá pa tin matanan, matanan lokal, matanan di fruta di Aruba, matanan di koko ku ta wòrdu pone akinan, pero tambe matanan di dekorashon pa duna un tiki koló na e Linear Park, kombiná ku e lusnan ku a wòrdu pone dor di Elmar, tambe ku a pone brasanan di e lusnan pa tin un tiki mas iluminashon. Mi ta kere ta finalisá òf kulminá e parti di fase di dos di Linear Park, mientras ku ta bai terminando e parti di Surfside. Importante mi ta kere den dje tambe ta ku bo ta weta inovashon ku ta bin di tur banda, tanto esnan ku a proveé Fantastic Garden aki ku DOW tambe a zorg pa tur e sistema di irigashon, des di drip system ku ta hopi importante pa por mantené esaki hunto ku e ploegnan tambe ku ta bai ta enkargá. Ke men bo ta wak ku bou di e fondo di TPF no únikamente ta traha Linear Parknan, pero nos ta zorg pa e mantenshon di dje i zorg pa e mantenshon i ta mas fásil ku ta posibel tambe pa esnan ku tin ku zorg pa e trabounan ei. I un di e partinan di teknologia ku a bin hunto ta ku henter e sistema di irigashon, su computer, su timer, tur kos ta traha via solar panelen, dus panelnan solar ku no tin nodi di ora di dependé di elektrisidat òf hasi henter un konekshon di elektrisidat. Ke men mi ta sumamente orguyoso, mi ta kere pueblo di Aruba tambe ta sumamente orguyoso i manera mi ta pidi tur biaha, laga nos komunidat kuida loke ta di nos. Esaki ta propiedat di pueblo, ta ku plakanan ku nos ta generá atraves di fondonan di TPF ku nos ta logra hasi e tipo di embeyesimentonan aki tur rònt di Aruba pa nos por tin un produkto tambe ku nos por atraé turismo di kalidat.